Li şûna nêzîkbûnekî hestwar, jînbûnekî polîtîk, derxistina pêş di pêşketinê de pir girîng e. Ger rastiyekî polîtîk nebe, mirov nikare nefes jî bigire. Ev pir girîng e û baweriya min heye dawiyê ku hûn ê serbixin. Heta min ya birdozî û azadîxwaziya jinê tê zanîn. Jinan ji hêla azadî û rêxistinbûnê bi astekî girîng girtine. Pêwîst e hin ji birdoziya rizgariya jinê biçin polîtîkayî polîtîkbûna rizgariya jinê. Ji xwe niha li her cihî pratîkbûna vê tê jiyîn. Ez bawer im hûn bibin jinên pêşeng ên polîtîk. Heştê Adarê li hemû jinên cîhanê, dayikên hazir hemû jinan pîroz dikim. Kul am wa antum bixêr, Happy Women's Day, I hope 2026 to be freedom for all women. Ji bo roja îro, roja çalakiyê, roja berxwedanê, di serî de ez vê rojê li dayik û hevjinên hevalên pêkgirtî pîroz dikim bi hêviya ev roj û ji nêzîk em ê mizgîniya azadiya hemû hevalên xwe yê dilgirtî bigirin. Dîsanê ez vê rojê di şexsê hemû tekoşerên pekrewanên azadiyê Leyla Qasim, Jîna Emînî, Sakîna Cansîs, Roza Luxemburg, Rojbîn Ereb, Arîn Mîrkan û Deniz di şexsê wan de hemû pekrewanên azadiyê pîroz dikim. Roja îro teb'en rojekî û salekî gelek giranbuha ye ji ber ev sala 116 a tekoşîna jin em îro wê tekoşînê nû dikin, zindî dikin. أكبر لجميع الشهيدات اللواتي رسمن طريق الحرية والنضال، لجميع المناضلات الصامدات لكن منا أجمل التهاني والتبريكات. يوم الثامن من آذار يوم يليق أن تزهو فيه الدنيا تكريما للمرأة صانعة الحياة. نقف اليوم لنحيي نضالا استثنائيا يمتد في عمق التاريخ، نضالا لم ينقطع وحلما لم يمت. قافلة طويلة من النساء ناضلن عبر القرون، حملن على أكتافهن قضية كل امرأة تريد أن تعيش حرة كريمة كاملة الحقوق والكرامة. من روزا التي خطت بكلماتها النارية أولى صفحات النضال السوري الأممي، إلى ساكنة جانسيس، إلى مقاتلات وحدات حماية المرأة اللواتي رسمن بأقدامهن طريق الحرية في مواجهة الإرهاب. ومن أصوات الحرية السورية، ففي كل زاوية من سوريا هناك امرأة سقت بدمائها ودموعها فصلا من فصول الصمود والمقاومة. وناشد قلبنا مثل حب سوريا وهوفت سهدة سهدة وحبراخت غرفة مع بوناخت حايل يوم تبيرون آغونا بحثهم لا بلحوت. Mesîr jî ez dipê, berxwedan jî dipê. Yanî ez hemû wek ku dayîka ez ê van jî çi bikê ser kurê min. Ez tarî de yanî rewşa min bi welatê xwe re ti carî moralî.